Baik, terima kasih. Kemudian, Abati, na pertanyaan nyang ka trok bak ulôn tuan. Ya, ya. Nyoe lhèe boh berarti. Ya. Nyang pertama, ileumèe nyang ka tateupeue kiban cara beuék damai. Ya. Kemudian nyang kedua, geupeugah ureueng ikhlas geupeutamong dalam syurga. Ya. Peue bandum-bandum buet tapeubuet sehingga geupeutamong dalam syurga. Kemudian nyang terakhir, Abati, aneuk angkat ék jeuet keu mahram, sekian nyang meutanyoe, Abati. Ya. Jadi, pertama ilmu, nyang bagi nyang beramal. Ya. Hai, diri ilmu lé nyang geupeugah lam kitab Mahli ibadah. Tacari ilmu, tajak bak ilmu, nyan ka jeuet ibadah. Meunyoe ilmu walau hana ibadah na manfaat, tapi ibadah tanpa ilmu nyoe hana manfaat. Nyang jeuet na hadis, ureueng além nyoe teutap geunaséh Allah walau pasék, ureueng jahé teutap musoh Allah walau abit. Teuma nyang ilmu nyoe, inoe jeuet beuramal. Ya, karena neupeugah lam saboh hadis, barang siapa nyang na ileumèe hana beuramal lagèe ilmu nyan, nyan risiko Allah neupeumaté ureueng nyan tanpa iman. Nyoe meunyoe na ileumèe tapi hana beuramal. Maka nyoe kon buleuen dan doa. Nyang keu Nabi ka sabe neukheun, "Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'." Ya Allah, lôn meulindong bak Droen, ya Allah, dari ileumèe tak manfaat. Salah saboh ileumèe manfaat, harôh damai. Maka syarat untuk berilmu nyang harôh damai, beureukat. Cara nyang beureukat antara ureueng berilmu ngon geutanyoe, nyoe beugleh até teuh. Bèk tanyoe watèe tajak bak sidroe gurèe, beungèh keu gurèe nyan. Lagèe kamoe lam dayah nyoe. Nyan meunyoe apabila meubalot ngon gurèe, nyan macam masalah ngon ilmu nyan. Nyoe hana meucéh lam dayah, teumasok tanyoe ureueng gampông. Nyoe teungoh göt ngon gurèe tapujoe-pujoe. Watèe na masalah ngon gurèe, teungoh sesuai daerah gurèe, tateunak gurèe meusalah. Teulat geujak bak khauri tanyoe, oh, dah teungku nyan. Poh 11 geujak bak, kira ureueng tuboh geujak bak nyan. Nyan lhèe gurèe teuh. Tapeugah teuh han ék seumayang suboh ngon ileumèe geuh nyan, han ék ibadat ngon ileumèe geuh nyan, cit tan beureukat bak tacok ileumèe. Maka pondasi awal ilmu nyoe sangat bermanfaat, tujuan untuk beramal. Meuseu na ayah uroe nyoe peue susah keu aneuk, hai kujak beuet lé aneuk, ka lheueh kujak beuet keuneuk hai beuramal teuh. Bèk susah aneuk, saboh susah ka beuramal. Beudôh sidroe aneuk miet hai jak beuet. Meutuha nyoe hai lé dosa, hai lé jak bisnis. Ineuk duek gampông, ineuk beuramal, ka tan ileumèe. Nyang jeuet asai ka na ileumèe, suatu saat ka bermanfaat. Geutanyoe nyang punya anak, bèk susah keu hai beuramal, suatu saat ka beuramal jih. Nyang penting lam duek meudawa. Apa susah beuramal keudroe. Hai contoh malam ngon mandum nyang, ya, nyang beutôi beureukat, dithon kayèe pangkat. Inoe ureueng menyesal, inoe beuramal, inoe wirid, inoe taubat, hai toh. Tapi na ureueng kadang-kadang nyang na ileumèe, kadang-kadang lupa rata. Oh, watèe keuneuk keumbali lom bak that, kamoe pakon gobnyan na ileumèe. Engki tanyoe, peue kheun nyang pondasi jih guna ibadat. Ngon ileumèe dan suboh. Meunyoe taté ibadat ngon ileumèe nyan, Allah Taala akan geutamah-tamah keubeureukadan ilmu, akan neubri lé Allah ilmu tanpa taketahui. Nyoe keuh solusi jih untuk ngon ileumèe beuribadat. Nyoe pertama. Nyang keudua, ikhlas. Ha, keikhlasan. Ha, maksud kurang. Ha, intinya mandum-mandum, taibadat nyoe bukeuh ibadat harta, ibadat tuboh, nyan beuikhlas karena Allah. Nyan keuh meunyoe buah lam tasawuf, nyan. Intinya taibadat nyoe seubeunarnya jih kan karena syurga. Ya. Pakon na seumayang, pakon na jak bak Jumat, pakon na meuratéb, hai ngon na syeuruga, nyan gohlom ikhlas. Geutanyoe taibadat karena Allah, karena syeuruga nyan makhluk Allah. Sangon ibadat karena syeuruga, ibadat karena makhluk. Kiban cit geutanyoe ibadat karena Allah. Geutanyoe ibadat karena Allah, Allah singoh uroe kiamat, ho nyang ubah-ubah. Ukeue lam syeuruga atawa lam neuraka. Peutamong syeuruga ngon neuraka kehendak Allah, kon karena ibadat. Karena geutanyoe ibadat lam donya nyoe peugah, nyan cit syukur keu nikmat Allah. Meuseu pihak protes singoh uroe kiamat. Ya Allah, lôn neubi syeuruga, peue hék seumayang. Nyan geubalah lé Allah, peue kubi syeuruga lom, ngon sineuk ngon jaroe kupeugöt, na nyang boh yue. Ka lheueh geubalah sama ngaji. Peutamong syeuruga lé Allah, geutanyoe nyoe kon ka hak ibadat, kana hak Allah. Ya, teuma lé Allah hana dia lagée janji. Meunyoe ureuëng ibadat geupeutamong syeuruga, ureuëng taat lam syeuruga ka geutamong. Tapi udah teupeu, nyang tamong nyan kon kana hak ibadat, tapi kana hak Allah. Maka apapun ibadat, ikhlas kana Allah. Tameuseudeukah, ikhlas kana Allah. Tameuseudeukah hana ikhlas kana Allah, hana geubi. Taseudekah meuseujid, tapi hana ikhlas. Nyang keu jih neupeugah lé lam tasawuf, leubeh gét niet seudeukah tapi ikhlas, ketimbang le seudeukah tapi hana ikhlas. Siribée boh sak seumén tawakaf meuseujid, tapi rata ureuëng dak peugah. Rata keudée dak peugah, "Ka meuseudeukah nyoe siribée boh sak, trok keudeh ka meuseudeukah siribée boh sak." Meuseujid, meusaboh sak dan pahala. Na sidroe buah saboh sak seumén meuseudeukah, meunan han geutuléh. Bèk tuléh nan lôn, hamba Allah bèk tuléh, oh le pahala. Di ureuëng kaya nyan sigoe jimat hana tuléh dah beliau. Dah nyang peugah nan lôn, nyan seumayang sunat paih itu pokon tuléh. Dah, nyan seumayang sunat banyak baca-baca nan seudeukah keudroe. Pokoknya ibadah. Maka apapun ibadah geutanyoe, baik ibadah harta, ibadah badan, nyoe barô geubri pahala lé Allah dan peuluang masuk syurga, ibadat geuikhlas kana Allah. Meunyoe hana ikhlas kana Allah, nyoe hana geubri pahala. Nyang geupeugah, "Kok le buet kheun buet donya, tapi gét niet teuh jeuet keu buet akhirat. Cukôp le buet akhirat, tapi brok niet jeuet keu donya." Meuratéb akhirat, tapi salah bak niet jeuet keu donya. Tajak u blang buet donya, tajak jeuet peugawée buet donya, tapi gét niet teuh bak peugawée nyan, bak jak u blang nyan, jeuet keu akhirat. Maka keikhlasan sangat penting untuk dipahala lé Allah. Nyan nyang keudua. Ha, apa tu? Ha, aneuk angkat. Ya, meunyoe lam basa tu tabanni. Aneuk angkat nyoe hana jeuet keu mahram. Beda lah. Ya. Geutanyoe hana aneuk miet. Atau na aneuk miet, na tacok aneuk angkat. Ka taduek bak geutanyoe ka 10 thon ka rayeuk, ka balek. Meunyoe aneuk agam ka balek. Nyan teutap ngon aneuk agam nyan geutanyoe. Ya, nyan leupah seumayang teuh. Geutanyoe ureueng inong, na tacok aneuk angkat, aneuk agam. Nyan keu aneuk angkat nyan hareuem pandang, hareuem keuluwa. Dan meunyoe taduek seumayang bak surah dalam mazhab Syafi'i, rhot seumayang. Meunyoe apabila sidroe mak, sidroe ureueng inong teuseuntuh deungon aneuk agam laki-laki nyang aneuk angkat, rhot seumayang. Pakon? Nyan ajnabi kira. Meunan cit tacok aneuk inong, ayah angkat nyoe keu aneuk inong angkat teuseubut bukan mahram, ubena peusoalan huköm, nyan kira ajnabiyah. Hareuem kalon, hareuem cukéh, dan apabila khulwah hareuem, dan meunyoe apabila lheueh geuduek seumayang lé ureueng agam nyoe, teupéh ngon aneuk inong ngon hana teulapik, ngon inong aneuk angkat nyoe, teupéh seumayang, rhot seumayang. Pakon aneuk angkat jeuet meukawen, keucuali tacok aneuk angkat nyang hareuem meukawen, aneuk keumuen teuh, nyang hareuem meukawen. Atau geutanyoe tacok aneuk angkat na takeumom. Ayah susu, rida susu, nyan kon kana nasab, tapi kana susuan, nyan teutab hareuem. Nyan nan baru jeuet. Nyan bahaya tacok aneuk angkat. Nyan. Dan pusaka hana muphom. Geutanyoe ka taangkat aneuk, ka 10 thon aneuk nyan angkat. Ninggai geutanyoe, nyan angkat hana cok keu. Ninggai nyan angkat kaya ai. Tanyoe ayah angkat, ya puta. Aku terang angkat tok deh. Hana lebu. Maka itu aneuk angkat tidak punya garis keturunan secara warisan. Ya, ini punya hai dijaga menjauh. Ya, oh, jeuet neukeumom. Ma gimana keumom, keumom phon. Han wadah ngon SGM, betul lah. Gimana keumom ngon SGM pula. Kan SGM nyang masuk, ada nyang monggo ibu rida bak sidroe ureueng inong. Nyan ngon mak, nyan mak rida, hareuem kawin. Dan termasuk lakoe tanyoe, ayah rida. Meunyoe hana proses demikian, nyoe teutab hubungan ureueng inong nyan ngon ayah nyan, teutab hubungan ureueng inong laén. Rhot di seumayang, hana muphom warisan, dan hareuem peusoalan laén, lagée nyang laén ngon inong angkat tersebut. Nan